Saba awak lun sabisa manyarupai saba karambi, apolagi sabanyo Siti Khadijah. Saba Siti Khadijah, saba Siti Aisyah. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Apo kaba dunsanak, baik nan di rantau maupun nan di ranah mundo? Semoga dunsanak yang ado di ranah rantau, ambo doakan samakin banyak rasaki, samakin mudah apo yang diharapkan nan di hati. Kandak balaku, doa pun taijabah, jauh dari bala, rahmaik nan mampia. Insyaallah pulang ka kampuang bisa lo mambangun nagari. Itu pintak jo pinto. Dunsanak ambo yang ado di ranah rantau maupun yang ado di ranah bundo, nan kini ko kito akan mambahas nan sangat luar biasa. Atau kito akan bacarito manganai sia dari kito yang dak ingin masuk sarugo. Ha, itu dulu carito ambo dulu. Sadoan dari kito ko pasti ingin masuk sarugo dan pengen baharok mandapek sarugo, dunsanak. Indak dari nan ketek sampai pulo dari nan gaek, indak dari nan mudo sampai pulo nan ka mati isuak, pasti baarok-arok inyo mandapek sarugo. Dari buya, pangusaha, pejabat namonyo, pamimpin, gai sia se pengen mandapekan namonyo sarugo bisuak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Tapi nan pengen masuk sarugo, otomatis ado syarat-syarat, ado kriteria-kriteria urang yang dirindukan di sarugo. Tu ado itu. Ya kan? Nan kini ko dunsanak, ambo ndak mambahas nan untuk laki-laki doh. Wah, ambo ndak mambahas untuk laki-laki dunsanak. Beko jan dunsanak, baa kok nan mambahas ko. Ambo nan ka mambahas untuk padusi kini. Baa kok padusi nan kito bahas, Pak Ustaz? Karano nan padusi ko adolah kalau tibo di Minangkabau sanak, itu tu nyo tu yo lah bundo kanduang, tampek ka batanyo, tampek ka babarito, tampek sagalo-galonyo. Nah, kini nan ka kito caritokan itu bukan sajo di Minangkabau, tapi kasadoan kito nan di Indonesia, baik di luar nagari dan baagamo Islam. Nan mangaku di dalam KTP-nyo Islam, urang padusinyo, rancak, kamek tu, baik nan lah masih gadih maupun lah balaki. Nan paliang fenomena kini ko yang ado pado panyabab di media sosial, dek hanyo dek gara-gara pengen mandapekkan kahormatan, dapek pulo inyo dipanggia manjadi artis ko ha. Namuahnyo bajua dirinyo, namuahnyo bapakai satangah jilbab nan nyo pakai nyo gunuangan gunuang nan duo ko ha. Gunuang nan duo ko nyo gunuangannyo. Hanyo bae bagoyang-goyang dengan pakai sarawa lejin, lah ketat bana nampak balah nan di bawah di balakang baitu pulo. Ko sanak. Ndak ka mungkin doh sarugo ko ka suko jo urang takah itu. Ndak ka mungkin sarugo ko akan dapek manjadi kriteria dinyo doh tah. Manciumnyo se nyo ndak dapek doh, mancium bau sarugo se ndak tibo ka iduangnyo, apo lagi untuk masuk ka dalam sarugo. Nah, itu dunsanak. Jadi dunsanak ambo yang di tanah rantau maupun di tanah bundo, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai. Sia nan indak ingin manjadi urang nan ka masuak sarugo, sado urang ko pengen mah sanak. Pengen mandapek sarugo. Pengen menginginkan keindahan, kenikmatan, dan kebaikan yang abadi di akhirat. Pengen wak masuak sarugo tu, tapi masuak sarugo dengan kondisi yang abadi nantinya. Sia nan indak ingin. Nah, cuman kalau model itu kan ado, bak kecek Allah, Allah ko kan manjanjikan sarugo kapado hamba-hamba-Nyo yang taat parintah-Nyo mah. Nan taat parintah, nan manjauhkan larang Allah, nan ka sumbayang, yo jago sumbayang gitu kan, ndak manantang doh. Ndak manantang Allah dan selalu melakukan perbuatan-perbuatan baik, ibadahnyo rajin, indak melakukan kesalahan dan nyo mempertahankan keimanannyo, surga akan dapek dinyo, insyaallah. Urang-urang nan mempertahankan keimanannyo, surga insyaallah dapeknyo. Kalau untuk padusi, ruponyo Allah Subhanahu Wa Taala mambarikan ciri-ciri atau kriterianyo sanak, yang akan bisa manikmati sarugo di akhir kelak bisuak. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Muslim sanak, disampaikan dari Imran bin Husain, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah manyatakan, sasungguhnyo penghuni sarugo tu yang paliang saketek. Hadis riwayat Muslim dari Imran bin Husain, sasungguhnyo sarugo tu nan paliang saketek adolah kaum wanita, kaum padusi. Itu didapekkan dalam kisah Isra Mi'raj. Nah, di saat Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak mancaliak kaum padusi nan masuak narako katimbang masuak sarugo. Tu jadi patanyaan dek awak dalam hadis ko ma nak, dek ibu-ibu. Ko untuak ibu-ibu ma sanak ah. Untuak ibu-ibu. Untuak ibu-ibu, untuak nan gadih. Itu baa tu, Buya? Kalau lah model itu, Buya, tu kami mah, baa caro kami kini ko, Buya? Kalau lah model itu bana, baa kondisi kami lai ko? Andak ka bisa kami, a guno kami sumbayang, a guno itu. Saba. Jan lansuang gegabah awak, jan lansuang berang-berang, jan lansuang mambaransang. Nabi tahu kondisi itu, dek karano Nabi pernah pai Isra Mi'raj. Di saat Nabi pai Isra Mi'raj, Nabi mancaliak banyak padusi ko masuak ka dalam narako, kanai siso katimbang ka dalam sarugo. Tu harus ado panyabab e. Ya kan? Dalam panyabab itu ado. Ah, jadi kalau model itu, a nan kriteria e, Buya, padusi-padusi ko, kami nan kaum padusi ko bisa lo kami ko ah masuak sarugo. Nah, ko ah. Kalau iyo nan ka pengen masuak sarugo, lai talok manjalanannyo, lai beko indak maraso baban di badan, cak piliah-piliah, iduik ko pilihan duo, sarugo ciek, narako ciek, sanang ciek, darito ciek, sadiah ciek, bahagia ciek. Nah, luko ciek, sembuh ciek. Dek pilihan duo. Kalau iyo sabana-bana nan partamo, nan partamo bana, kalau iyo bana-bana awak pengen manjadi padusi yang dirindukan sarugo, manjago solat limo wakatu. Ah, nan partamo, Bu. Nan anak gadih. Nan partamo, manjago sumbayang awak, manjago solat awak, manjago solat limo wakatu. Karano solat limo wakatu ko wajib bagi seluruh kaum muslim. Wajib. Memang manjalankan solat fardu ko urang ndak dijamin lo masuak sarugo. Kadang baa tu, kadang nyo lo manjalankan solat fardu, tapi nyo terpaksa manjalankan tu karano ada sesuatunyo solatnyo. Ha, tu tak lo dijaminnyo doh. Jadi, banyo solat tu dengan keikhlasan awak bertemu dengan Allah, mengharapkan ridho kepada Allah, itu nan awak minta. Satiok awak mangkek takbir, Allahu Akbar, yo bana-bana Allah Maha Besar, tidak ado nan besar dari di diri awak ko lai doh. Di pikiran awak, di ati awak, hanyo Allah lai katiko itu. Tak ado nan lain doh. Dek awak kan masih sumbayang, masih takana si anu, siapo, siapo. Tapi manjadi seorang padusi, awak harus awak jago tu ah. Salah satunyo amal nan malancarkan awak manuju sarugo tadi adalah manjago solat limo wakatu. Oh, masalah tarimo ndak tarimo kecek Allah, beko tu urusan Allah nah. Masalah tarimo ndak tarimo kecek para ulama, tu urusan Allah nah. Ko ustaz iko mangecek ndak tarimo, ko ustaz ko mangecek ndak tarimo, je kan? Tu urusan Allah. Ndak urusan ustaz tu doh. Nan mamasuakkan urang ka sarugo adolah sia tadi? Allah. Nan bisa mamasuakan urang ka sarugo, sia tadi? Ibu-ibu. Nah, nan manonton dari Pakan, dari Jawa, dari ma se ko, dari Palembang, ataupun dari Indonesia atau Amerika, di ma se. Nan masuakan awak ka dalam sarugo hanyolah Allah. Ustaz, bisa? Indak. Ko bisa? Indak ado nan bisa doh, kecuali awak samo Allah. Amal ibadah, solat bagus. Baa ko solat bagus? Solat ko tiangnyo. Apo pondasinyo? Sahadat pondasinyo. Jadi, kalau alah urang ko manjago solat, nan padusi ko manjago solat, insya Allah, kalau ibu-ibu lah nyo jago sumbayang, muncuangnyo pasti lembut. Ndak ado muncuangnyo ka kasa tu nak. Ndak ado ka kalua dari muluik seorang nan rajin sumbayang, rajin solat limo wakatu, nyo jago solat limo wakatu, baa tu, karano satioknyo solat, inyo tahu dinyo, salepasnyo solat, nyo aplikasikan solat. Mandirikan solat ko babeda jo mangarajoan solat. Mandirikan sumbayang babeda dengan mangarajoan sumbayang. Mandirikan yo dari takbir sampai panutuik salam. Kalau mangarajoan sasudah dari sumbayang, baa aplikasi kito nan padusi. Lai wak tutuik aurat sabana wak tutuik. Nyo lai batutuik tu ndak ko. Nyo lai bapakaian tapi tabukak. Ah, ko nan ndak buliah. Jangan danga dek awak nan padusi, nan bali SMA ko, nan SMP, nan kuliah. Lai kuliah tampek nan kadang-kadang ado nan kuliah di tampek agamo, kadang-kadang labiah rancak juo kok ado nan kuliah di tampek umum, tapi barasiah nyo. Nah, jago-jago, kalau awak iyo lah bapakaian hijab, ya kan? Jan jadikan hijab tu sabagai tren di awak, tapi jadikan hijab tu sabana-bana sabagai tampek awak marubah jati diri awak dan manjadikan awak tadi tu mamegang teguh istiqomah awak. Kadang ado urang pakai hijab, dia pakai muka, apo, jilbabnyo ko, tapi nyo gunokan untuk style. Kan tajadi kini kasus yang sangat luar biasa. Rajin nyo sumbayang ko dikecekan mah. Tapi baa malakukan pelakor, selingkuh, dan terjadi persoalan tu. Kenapo? Inyo ndak mangarajoan solatnyo, ndak mangarajoan sumbayang. Kalau solatnyo nyo jago, insya Allah inyo dapek keberkahan nan padusi ko. Mako batua nah kecek Rasulullah. Ya kan? Urang nan solat tadi tu nyo manjago. Ya kan? Allah pun lah manyatoan, solat itu mencegah dari perbuatan keji sampai dari perbuatan mungkar. Kalau alah awak solat dengan bana, nan padusi-padusi, ambiak uduak jo bana, madok jo nan bana, insya Allah indak kan ado awak ko ka mandapek baban nan lain. Ya, kasulitan ndak ka ado, rasaki mudahnyo dek kito. Dengan awak rajin solat tadi, pancaran dari cahayo awak ko kalua tu nah, nurnyo tadi kalua. Daripado awak nan ndak pernah solat. Urang padusi banyak lai solat lai, tapi mangecekan urang ado juo. Ilangan tu lai. Ndak buliah lai lah. Kalau ka pengen manyasuak sarugo, tapi awak pengen tadi manjadi kriteria seorang padusi yang dirindukan surga. Ah, kecek Nabi, jiko ado seorang wanita ko manjago solat limo wakatu, manjago, terus nyo bapuaso, terus nyo jauhan dari perbuatan zina, taat nyo kapado suami, masuakan nyo tu dari pintu kama se nyo taragak masuak. Masuaklah. Abarai elok Nabi tu ka awak tu. Manjago sumbayang se, ha. Sanang ti awak. Jadi, kalau solat lah awak jago, muncuang tajago. Kalau solat awak jago, perilaku awak jago. Adab awak jago. Harus itu. Jan awak beko baa nan tajadi kini ko, ha, inyo pakai hijab, tapi inyo lo nan mambuek malu agamanyo surang. Ado nyo pakai hijab, tapi nyo pakai lo di ateh dadonyo. Sadangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala mamarintahkan, "Julurkanlah jilbabmu di bawah dada." Di bawah dado siko, ndak di ako di ateh ko mah, ko di ateh. Nah, di bawah siko. Jan disamoan nan di ateh jo di bawah. Ko di ateh, di ateh dado, ah, ko di bawah dado. Babeda-beda lah lai dari kini. Ma nan sabana disuruah, "Hai Muhammad, sampaikanlah kapado anak-anak gadingmu, istri-istrimu untuk mamakai jilbab di bawah dado." Dulu kan bawah dado. Ya. Nan kaduo, malindungi kamaluannyo dari zina. Sasuai dengan hadis yang tadi wak baco tadi mah, dari riwayat Ahmad tadi, bahwa manjaga kamaluannyo, padusi nyo jago kamaluannyo. Ndak nyo padian urang nan ndak sah inyo mamacik tu. Ko kamaluan ko banyak mah, ndak kamaluan di bawah se tu. Dari muko, dari juang rambuik sampai juang kaki tu kamaluan awak sadon bagi nan padusi. Kecuali telapak tangan jo muko tadi. Kalau muko ko, ah, di siko ko, lain tu perlu jago. Jago diri awak. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jago diri awak, jago keluarga awak, jan sampai terjadi yang indak. Kini ko, perbuatan zina ko lah biaso-biaso sajo, urang dak ado jadi pakaro kini ko dah. Cak lah caliak biaso-biaso sajo. Wak nodo urang bazina dakek dunsanak, biaso dah baa nan tajadi, wak dak lah tahu kini deh kan. Ah, cuman baa awak basamo tadi tu bapikia awak lai gitu. Dengan mangarajoan solat fardu tadi, wanita tu bisa manjago dirinyo dari perbuatan zina. Jago kamaluan ko dari perbuatan zina. Jago diri awak dari perbuatan zina. Batu bagoyang-goyang awak, indak patuik, indak pantas awak bagoyang, jan bagoyang lo. Ko dek maikuti tren awak, awak lah bagoyang lo. Ya kan? Alah, apo yo? Alah viral nak jaleh se awak jadi. Jadi, kalau awak di ranah Minang tu, jan dipakai yang ndak biaso diajan dek rang gaek awak. Jan dipakai nan ndak disuruah dek rang gaek awak, jan dipakai nan ndak disuruah lo dek agamo awak, dek adaik awak. Kalau lah itu, salamaik mah. Ko indak, ambo patang yo luar biasa mah dunsanak nan di rantau, eh. Kok jan berang-berang dunsanak ka ambo. Ko minta maaf kok kareh-kareh kaji kini kok tasingguang, tasingguang lah deh, eh. Nyo nak gadih ko dijago pulang, eh. Batehnyo tu jago, kok dapek jam 6 sore tu nyo lah di rumah, eh. Jan sampai lo nyo malala sampai jam 11 malam. Kok masih ado yo nan bawa Honda jam 11 malam nyo lai. Ha? Nan abaknyo biaso se ndak lo maraso berang bak. Alah pulang kau. Alah, ya lah. Kok nyampang, kok kalua tadi masuak angin nan elok, ndak baa. Kok kalua pulang nyo beko dapek angin nan jahek. Jago nak padusi, kalau ang ka iyo jo anak den, kalau ang ka iyo jo anak den, apo? Datang lah elok. Kok ndak SD, SMP, SMA, lah mulai sado. Nan kuliah lah mulai lo. Buliah, buliah tu. Ambo ndak bisa mangecek buliah, ndak buliah tu. Tapi satidaknyo awak bapikia. Awak bapikia baso jadi padusi ko manjago dari ujuang rambuik sampai ujuang kaki, ameh kecek urang. Ha, cubolah, talua ayam dilatakan jo durian, durian, jo duri wah. Ma nan manang, masuak dalam karuang, talua ayam di bawah, duri di ateh. Durian di ateh. Lataklah. Pasti pacah sadonyo. Takah itulah padusi ko. Jadi, manjago diri. Bapakaian padusi kini nyo biaso-biaso sajo. Kadang padusi lo nan mambao untuak babuek zina ko. Baa kok ndak nyo babao, nyo bapakaian nyo tadi ah. Kok ndak dicaliak, baa lo lah. Kok ndak, kok dicaliak, baa lo lah. Kadang nyo bapakaian bajilbab nyo takah iko, tapi jilbab nyo ko nyo singga siko sajo. Ha. Singga siko sajo. Ndak lo basantuang, ndak lo sampai ka siko lo. Ha. Singga siko sajo. Antah lai sabana ikhlas. Kalau ikhlas nyo jadi urang Islam, otomatis nyo jago akhlak urang Islam. Nyo jago adab urang Islam, baraja sabana baraja nyo. Oh, iko nan ndak buliah mah. Tu katiga tadi. Kalau pengen awak masuak sarugo, manjago solat limo wakatu, malindungi diri awak dari zina. Ha, nan kaduo, nan katigo lai. Nan katigo, sabar. Salah satu sifat nan dapek maampuni dan dapek mambari pahalo nan gadang ko adalah sabar. Sabar nan dapek dek awak. Karano Allah Subhanahu Wa Taala lah mangecek juo, "Wasta'inu bisabri wasalah." Ya kan? Sabar, solat. Sabar, solat. Sabarkan diri awak, solat, mangecek ka Allah. Mangecek ka Allah, ya Allah, minta ka Allah. Kok sabar, kan ado awak mangecek. Den kok sabar, den sabar, den Ustaz. Jan tanyo sabar, den sabar, den Buya. Lai ado mandanga kisah karambia. Karambia nyo ambiak dek baruak. Oh, karambia nyo ambiak dek baruak, eh. Nan karambia, nan baruak lai tahu baruak kan? Baruak maambiak karambia. Lai pernah caliak baruak ambiak karambia dunsanak? Nan di rantau maupun nan muno, lai tahu jo baruak kan? Nah, kok lai tahu jo baruak, danga lai elok. Nan baruak punyo sutan lah, sabuik se lah, punyo tuan eh. Di baruak ko lah naiak ka ateh. Mamanjeknyo batang karambia. Sabanta ligaik baruak ko, tibo di ateh di baruak. Tibo lah di ateh ko dunsanak, nan di rantau maupun nan bundo, maaf baribu maaf kok ado salah saketo ambo mangecek aneh. Kok iyo nan bana-bana. Tibo di ateh batang karambia, lai pernah dunsanak mandanga baruak mangecek jo karambia? Ndak doh, nak. Lai pernah baruak minta izin ka karambia, "Eh, Mbia, ang yo kini ko, yo buah ang ka den ambiak mah. Jo, minta maaf den ka karambia, yo dah den putuih julek di ang beko mah karambia." Tak ado baruak mangecek tu, sopan se baruak ndak ado. Nyo gigik, nyo ambiak, nyo puta, duo tangan ndak bisa, duo tangan, duo ampek, duo tangan, duo lo kaki ndak ado bisa jo gigi. Sampai putuih. Alah putuih lai pernah lo baruak ko mangecek, "Eh, karambia, Lah putuih ang ko mah karambia. Bialah den antang ang ka bawah karambia, ibo den mancaliak ang karambia. Ndak pernah. Alah putuih nyo campak ka bawah, ditonggiang jo lai. Ngek dunsanak ya. Dulu awak lai babaju, dulu awak lai bapangkek, pangkek tinggi sanak, tapi diturunan dek urang bagitu bana, urang manurun mamaso awak babagai macam caronyo baenyo sanak, dari nan elok, dari nan rancak, dari nan ndak rancaknyo bae jo ka awak. Dari ka manjilek sampai ka mamuji, sampai ka manjatuahan awak. Ngek-ngek sanak, tapuak tangan tadi tu sanak, samo mambunuah nyamuak sanak, nyamuak se dek tapuak tangan mati eh. Jatuah karambi lai, sasaba karambi lai, pernah berang karambi mangecek ka baruak. Ang kurang aja ang baruak. Ang ambiak amang batapatan, apo den ni sanang lamak bagantuang-gantuang jo badan den ang patah lo, ndak mungkin lah. Ndak pernah baruak kanai semprot dek karambi lah. Ndak pernah lo baruak mah tak izin ka karambi dah. Lah tibo di bawah di sanak, lah jatuah, caliaklah katiko bapangkek awak lai bagigi sanak, tariang rimau banampakan tibo lah di bawah sanak, ndak ado sia-sia awak dah tu. Oh, kok ka mau jadi sia se awak, ya kan? Mau jadi anggota dewan, mau jadi wali kota, bupati, presiden, gubernur, kalau lah jatuah ka awak biso-biso jadi urang biaso se awak. Jadi ngek-ngek katiko lah jadi di ateh, ngek-ngek tu. Tu nan dek padusi model tu lai sasaba karambia. Tak ado saba karambia. Tibo karambia di bawah tadi, lah talatak di bawah karambia, disulo, sulo lai tau sulo. Pambukak karambia tu mah, pambukak baju karambia tu sulo tu mah. Tau baa tajamnyo sulo, antuakan kapalo awak ka sulo tu. Ah, jaleh dek awak tu. Oh iyo mah sulo ko tabuak kapalo den dek. Ha. Ya kan? Mode itu padihnyo karambi, dibukak karambi ko ndak lo dengan elok doh. Lai pernah mancaliak urang mambukak baju karambi sambia basio-sio? Ndak pernah doh kan? Tapi mambukak baju karambi jo nan paso-paso sampai-sampai kalua aia barihnyo, sampai-sampai ko urek kapalo ko nampak sampai-sampai. Ya kan? Dibukak paso baju karambi. Lai pernah berang karambi? Ndak. Saba jo karambi, saba. Lai sasaba itu ibu-ibu tu. Mahadapi suami awak, mahadapi anak awak, mahadapi mertua awak, lai saba tu gitu. Mahadapi masyarakat nan ka mangunjiang suami awak, lai saba. Lai tahan, lai talok, lai ndak ka masuak ka talingo, langsuang tibo di rumah diserbu lo suami awak, ndak kan. Tu karambia, tu lah beda kecek urang. Samo nan padusi-padusi induak-induak. Kalau ndak pandai manjago diri, lai babaju kok talah talapeh baju wah, kahormatan ndak ado lai doh. Ha, tu lah ndak ado lai, iko diri lai. Ingek-ingek kecek ambo. Lai sasaba karambia. Tapi baa-baa, saba awak lun sabisa manyarupai saba karambi, apolagi sabanyo Siti Khadijah. Ha, saba Siti Khadijah, saba Siti Aisyah. Ah, lun sasaba itu awak dah. Lai ado awak ko bisa mah, kok iyo sabana saba awak dapek suami, Pak Ustaz, dah suami awak ko pambangkang ko. Allah Subhanahu wa Ta'ala kan lah mangecekan dalam firman-Nyo surek Al-Ahzab ayat 35. Jadi, dunsanak, kecek Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surek Al-Ahzab tadi, kok laki-laki dan padusi, yo, laki-laki dan padusi yang muslim tu untuk laki-laki jo padusi yang mukmin. Laki-laki nan taat tu untuk padusi yang benar. Laki-laki jo padusi yang saba untuk laki-laki padusi yang khusyuk. Laki-laki yang suko basadakah untuk laki-laki yang suko bapuaso. Laki-laki jo padusi nan manyabuik namo Allah, Allah sadiakan mereka ampunan dan pahala yang besar. Jadi, padusi laki-laki lai sanggup, oh, ko untuk nan bujang-bujang mah. Kalau lai sanggup awak nan laki-laki bapuaso, puaso. Kalau lai sanggup awak nan padusi bapuaso, puaso. Kalau ndak sanggup, baralek sajo lah lai. Jan awak manggata-gata iku digoyangan, dado dikuyangan sadonyo tu. Jan manggata-gata. Kok kalah taragak, baralek, baralek bana. Ndak sanggup bararti awak bapuaso tu doh. Nan kaampek, kalau ciri-ciri nan kaampek untuak padusi nan dirindukan dek sarugo tu taat kapado suami. Padusi nan taat kapado suami adolah panghuni sarugo, sanak, bisa maikuti suaminyo, taat pado suaminyo. Kok pai kalua inyo jo minta izin ka suaminyo. Kini nan padusi kini ndak ado nampak di Ranah Minang, wakatu di ma se lah, ndak ado nampak. Kok ka pai nyo kalua, ndak ado nyo ka pai kalua, kalua se nyo. Zaman kini ko ndak ado, dah, ha, den bilih den kalua, dah, ado paralu santa. Indak kecek udah tahan mah. Man tanang jo di rumah. Kalau kini, dak ado buliah den pai kalua dah. Indak doh. Indak kecek Uda. Nyo sabuik macam-macam. Oh, model itu bana Uda kini. Ha? Lah jaleh dek Uda ko, Uda tiok ari kalua, tiok iko, tiok iko, tiok kiniak, basabuik sadonyo kalau ibuk ko berang mah, mak ko berang, etek ko berang. Dek takana seorang kisah padusi yang sangat luar biasa manjadi sarugo, nyo dah. Padahal masyarakat mangecek inyo ko anak padusi durako. Eh, pernah danga kisah? Ko kisah den, ambo agiah nah kisah je. Ah, kisah Buya, ko kisah mah. Dunsanak nan di rantau maupun di ranah buno, danga kisah. Ado anak padusi, suami istri lah disabuikan, suami istri di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di maso tu, dunsanak, yang sangat luar biaso apo nan tajadi, nan suami ko seorang saudagar, saudagar ko mangaleh ka lua-lua daerah, babulan sampai baari-ari, baminggu-minggu, baru ka pulang. Nan padusi ko, nyo baa kecek Nabi dulu taat kapado suami. Jangan engkau melakukan sesuatu yang salah apabila suamimu melarangmu, dan jangan engkau lakukan. Dan apabila suamimu tidak berada di rumah, janganlah engkau masukkan laki-laki selain suamimu. Ha. Lah bajalan wakatu batahun babulan, tibo sakik lah gaek. Nan suami ko dalam kondisi pai mangaleh. Partamo-tamo tibo kakak laki-lakinyo ka rumah paja nan padusi ko. "Diak." "Assalamualaikum." "Salam, Da." "Bukaklah pintu, Diak." "Ndak bisa bukak pintu doh, Da." "Baa tu?" "Ah, laki den ndak di rumah doh, Da. Laki den ndak di rumah doh." "Kalau ndak bisa bukak pintu ko, baa ko, den kan kakak ko mah." "Yo baa ka baa, Da, laki den ndak di rumah doh, ndak bisa den doh, Da." "Yo maaf den, Da, yo dakek pintu, masalah apo masalah, Da?" "Amak sakik mah, bilo kau ka pulang?" "Ha, insyaallah, Da. Keceklah ka amak, Da, semoga amak capek sehat, kalau tibo lah capek laki den ko, den manyusul jo laki den." Lah, pulanglah Uda ko tadi. Rupo laki ko lah sagak 2 minggu alun nyo pulang lai. Nan ka 2 minggu ko tibo lo lah mamak e. "Assalamualaikum." "Salam." "Piak, bukaklah pintu." "Eh, Mak." "Waalaikumsalam, Mak. Yo ndak bisa mambukak pintu mamak doh, Mak." "Baa ko ndak bisa, ko ndak mamak ko den ko mah." "Yo kok ka mamak ambo, mamak laki-laki, ndak ka mungkin doh. Ambo manjago nasihat dari suami ambo, Mak. Ndak ka mungkin bisa ambo untuk mambukak e doh, karano suami ambo ndak di rumah. Ambo ndak bisa manarimo seorang apapun selain dari suami ambo. Taparintah, Mak." "Amak kau lah sakarat tu ah. Tu nan dikecekan, ndak ka pulang kau." "Jadi, Mak, badoaan tiok ari, Mak, taragak di ati ko, ai kok imato paja ko manangih, Mak." Ha, baa ndak ka manangih, maratok-ratok mah. Tapi baa dek mandanga kecek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau suamimu tidak di rumah, maka jagalah suamimu dan rumah tu. Dan lo kalua bakaluyuran, bakacarito pai ka rumah tetangga ko, carito ma tetangga ko, manimbulkan doso, mako barek baban suami ko taruih. Dek gara-gara doso awak tambahan untuak suami awak. Karano baa? Segala dosa-dosa awak ditangguang dek suami awak setelah ijab kabul tu. Tangguang suami atau papak ki pikir, kalau ado papak mancaliak anak gadih apak-apak, anak, bini awak, pai lo nyo batanggang bacarito tentang urang, niat tu niat e tamasuak diri awak, ah. Ki pikia dari kini. Ambo ndak ado manyuruah mancarai, ko kecek lo carai, ndak. Pikia-pikia dan nasihati. Nah, awak urang Minang tu manasihati bisa. Setelah itu, baa lai, Buya? Nah, setelah itu datanglah, komande ko lah maningga mah, datanglah masyarakatnyo, tokoh masyarakatnyo. "Assalamualaikum, Piak." "Salam, Bapak." "Baitu mah, Piak, ah, ko kau jan baibo ati. Nan kaduo, lah partamo, nan kaduo kau tolak jo panggian urang. Nan amak kau jan ado lai doh." Marawuang di ati, manitiak mato, jawek ciek, "Ndeh, Pak, ambo pengen bana batamu jo amak ambo, Pak, ah, tarakhir kali, tapi apolah padayo ambo? Apolah dayo ambo, Pak? Ambo maikuti kecek suami ambo, Pak. Suami ambo ndak di rumah, ambo ndak pengen pai doh, Pak, dan ndak pengen malanggar doh, Pak, dan ambo takuik manjadi seorang istri yang durako. Kau kini mungkin jo laki kau ko mah, labiah sayang lo kau ka laki kau lai katimbang ka bande kau surang. Kau anak durako mah." Nah, kan tu. Lah salasai. Lah pulang urang ko. Tibo pulang, datang suami, maratok di tapi pintu, manangih, "Deh, Mak, eh, baa ko, Mak, ampun ambo, Mak, maaf, Mak, ambo ndak pengen manjadi seorang anak nan durako doh, Mak, tapi ambo ndak lo pengen manjadi seorang istri yang durhaka kapado suami doh, Mak, eh." Nan itu manangih. Tibo suami, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abang, Bang?" "Iyo." "Masuaklah, Bang." "Baa kok manangih, Diak?" "Baa ndak manangih, Bang. Dulu lah tigo kali urang mamanggia ama, partamo kali sakik, Bang. Nan kaduo lah sakarat, nan katigo lah maningga." Ah, nan kecek suami, "Baa kok ndak pai, Bang?" "Baa awak ka pai, Bang, sasuai dengan parintah, ndak buliah maninggaan rumah. Iyo manjago rumah harato diri, tamasuak aib suami wak jago." Ah, kecek suami, eh, "Ko Piak, kau lah durako, ko mah Piak, mambuek doso kau ka den mah Piak, baa pandang urang ka den bisuak ko Piak. Datanglah nyo lah, wak pai ka tampek amak kau." Pailah ka rumah mancaliak mayik. Nah, urang lah basorak kasadonyo ni sanak. Ibu, bapak, eh. Basorak, "Oh, ko anak durako, anak," sabuik sado. Tibo dakek Rasulullah. "Baa tu Rasulullah?" kecek suami, kecek urang. "Baa tantang anak ko? Ndak durako nyo ko?" Nan kecek suaminyo, "Pak, maaf, bialah ambo batanyo salaku suami. Nan sasalah, salah bini ambo, salah ambo." Bayang tu jadi suami tu, Pak, eh. "Sasalah, salah bini ambo, salah ambo." Nah, mangecek Nabi, "Baa kok ndak namuah pai, apo sabab?" kecek Nabi. Tu elok Nabi, ndak langsuang Nabi berang mamburansang tu kan. "Baa kok ndak namuah pai, apo sabab?" "Ya Rasulullah, baa ambo ka pai, ya Rasulullah? Suami ambo ko seorang pedagang, pulang sakali sabulan, kadang sakali saminggu, kadang sakali 3 minggu, kadang sakali, kadang 4 bulan. Dan ambo, Rasulullah, bak kecek-kecek engkau juo, bahaso ambo harus manjago suami ambo dan menghormati suami ambo. Apabilo suami ambo ndak di rumah, ambo harus manjago diri ambo di rumah dan manjago semua hartanyo, termasuk diri ambo dan kepercayaannyo. Kalau ambo langgar, ya Rasulullah, ambo kecek engkau ka masuak narako, daripado ambo ka malanggar suami ambo, ya Rasulullah, yo ndak talok ambo doh." Ah, kecek Rasulullah. "Tapi, ya Rasulullah, diri ambo kini yo badoso. Bialah urang mangecek ambo nak durako. Nan penting ambo kamari bedo ambo sabananyo, Rasulullah. Penting ambo ndak durako ka suami ambo." Ah, kecek Rasulullah, "Dia tidak bersalah. Ibunya telah mendapatkan seorang anak perempuan yang ahli surga. Dan ibunya sudah diampunkan segala dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala." Nah, bayang tak? Ndak ka pengen tak itu? Ndak ka pengen taat kapado suami? Ka mandatang tibo suami dari lua. "Apa ada? Ha? Dari mana tadi?" Ah, itu ndak rancak tu. Duduan udah dulu, tetap udah ada, sehat. Adab pada suami tu paralu. Komunikasi kepada suami yang baik. Jan awak se maraso litak, suami ndak maraso litak. Nan suami model itu lo, jan awak se maraso litak, nan istri ndak maraso litak. Dalam surah An-Nisa ayat 34 Allah sampaikan, "Oleh karena itu, wanita yang soleh ialah yang taat kepada Allah, memelihara diri ketika suaminya tidak ada." Surah An-Nisa ayat 34, baco. Nah, biko, nah, ado dalil ya doh. "Sebab itu, maka wanita yang soleh, yang taat kepada Allah, lagi memelihara diri ketika suaminya tidak ada." Tidak adonyo di rumah. Oleh karena itu, Allah telah memelihara mereka. Wanita-wanita kamu khawatirkan nusyuznya, maka nasihatilah mereka. Nusyuz tu artinyo, baa dirinyo tadi. Antaronyo sadar, ndak sadar, nasihatinyo lai. Pisahkanlah mereka dari tempat tidur mereka dan pukullah mereka. Kemudian jika mereka mentaatimu, maka janganlah kamu mencari-cari jalan untuk menyusahkannya. Nah, bara kasih sayang Allah tu. Jadi taat kapado suami ko sarugo. Ha, kalau ibu-ibu, yo bana-bana pagi tu, jan beko di bulan ka partamo pas baralek, sayang ka laki, latak aia minum, piriang babeda, galeh babeda. Balah tibo bulan kaduo, lai takah itu bulan katigo, lai takah itu lah bulan kaampek, barubah kalimo, sampai lah punyo anak, dak ado lai ka manatiangan aia, lah surang-surang se bini laki ko maambiak lai. Kadang-kadang laki lo minta ka, "Ambiak nasi ni capek, ambiaklah surang." Ha, kadang model itu. Ko nan awan adab nan di padusi Minang dak buliah. Adab ko nan paralu dijago. Jan sakali-sakali mangatoan takah itu, mangecek ka suami awak. Lah, layani suami awak sabana-bana e. Ya. Hormati nyo di ma tampek, di ma awak duduak, di ma awak tampek jo inyo. Kok ado Tamu di rumah awak, mancari suami awak, walaupun satau bana awak jo inyo, tetap jan duduak samo inyo. Itulah lah jatuah hargo diri awak sabagai padusi. Mandanga lo ta suami awak badoa. Ha, iyo dah. Ndak buliah kalua. Ndak padusi awak lai tu doh. Kecuali lah nyo panggia, "Piak, baa ko ado solusi, Piak, jan sampaian." Jan lagi sampaian, "Dek uda lah, baa mah dek uda, tanyo lo ka uda ko baliak." Tu adab menghormati suami. Ya. Yang kaduo, selalu izin kepada suami jiko kalua rumah. Seorang wanita akan rentan melakukan tabaruj. Nah, melakukan kesalahan di luar tu ah, ndak sangko-sangko doh. Jika sudah sering keluar rumah, karena itu Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan seorang istri untuk lebih banyak di rumah. Itu dalam surah Al-Ahzab ayat 33 caliak. Dan hendaklah kamu tetap di rumahmu dan janganlah kamu berhias. Ha, ko, bawa komik-komik tu. Pis, pis. Tibo suami awak pun ka pindiang se dalam bilik eh. Ha, lu bantuak eh tu kan. Laku seperti orang jahiliah yang dahulu. Ha, baa urang jahiliah dahulu, padusi-padusi dulu. Ha, manjua diri, maapun dirinyo. Dan dirikanlah solat, tunaikanlah zakat, dan taati Allah dan Rasul-Nya. Sesungguhnya Allah bermaksud hendak menghilangkan dosa dari kamu, hai ahlul bait, dan membersihkan kamu sebersih-bersihnya. Jadi, dalam surah Al-Ahzab ayat 33 ko manarangkan tentang awak nan padusi, baik awak nan kuliah, baik awak nan masih SMP, SMA, tamasuaklah balaki, ha, danga elok. Hendaklah kamu tetap di rumah sampai minta izin ka suami awak. Jan barias-ias bana untuak laki urang. Bariaslah untuak suamimu. Bariaslah untuak suamimu. Janganlah engkau bertingkah laku lo seperti urang jahiliah dahulu. Baumbar-umbaran lah ikua gadang ko, dado gadang ko ka urang. Ha, kini ko nan paliang padiahnyo anak SMA kini ko balipstik lo pai sekolah kini tu kan. Babadak-badak bana pai sekolah. Wak anak SMA. Antahlah amak-amak urang gitu kan. Tu jago-jago tu. Nan patuik-patuik, nan ditampek-tampek pasang lah. Ha, tampek ya. Nan kaanam, selalulah berprasangka baik kepada suami awak. Atau berprasangka baik kepada semua orang. Berprasangka buruk kepada urang dak dibulihan. Makonyo awak harus bersangka baik se ka urang. Biar tambah keharmonisan awak, ilang doso. Baik wanita yang sudah bersuami, ataupun yang belum padusi, yang belum basuami, basangko baiklah awak kapado sia sajo. Jan basangko yang buruak-buruak ka urang. Baa kok itu, sadangkan diri awak nan padusi nan tadi mangecek urang buruak, awak ko labiah buruak lo dari inyo. Mana tahuan inyo nan awak kecek tadi tu, di sepertigo malam inyo angkek takbir, inyo tahajud kapado Allah, maminta, "Ya Allah, ampun doso ambo." Ah, maningga kadang-kadang husnul khotimahnyo. Nan awak masuak narako ditumbin dek awak. Ah, dasarnyo selalu bersangka baik ko, baa kok baitu? Dalam surat Al-Hujurat ayat 12. Hai orang yang beriman, jauhilah kebanyakan buruk sangka, curiga, berburuk sangka itu dosa, berburuk sangka tu dosa. Janganlah mencari-cari keburukan orang lain, jangan mengunjingnyo satu sama lain, ya kan? Adakah seorang di antara kamu yang suka memakan bangkai atau daging saudaramu yang sudah mati? Makan bangkai daging kawan awak lah maningga ko, lai muak makan eh. Ya. Kok dek namuah, arti samo je tu. Maka tentu kamu maraso jijik nyo makan itu. Jadi, kalau ado urang manggunjiang-gunjiangnyo, samo nyo mamakan bangkai saudaranyo surang. Samo mamakan bangkai saudaranyo surang. Ndak jijik wak? Jijik. Ah, jijik, jan makan. Jan awak bagunjiang, jan buek doso. Nan katujuah, menjaga aib suami dan keluarganya. Awak jago aib suami awak, awak jago lo aib keluarga awak. Masalah memang selalu datang, bilo sajo datang, persoalan ekonomi, datang dari kakak ipar, datang dari adik ipar, datang dari mertua, datang dari keluarga suami, datang dari keluarga istri, akan timbul permasalahan. Ah, makonyo jago aibnyo. Ado masalah tadi? Ndak ado doh dah. Kalau dapek awak pandai awak bagi suami awak, dah bagilah pitih ka untuak ama beko dah. Nan suami baitu, diak bagilah pitih untuak ama beko diak. Saling awak berbagi. Kalau alah saling berbagi, demi Allah ndak ado persoalan. Itulah tamasuak awak seorang padusi yang baik awak tu. Itu.